An apwoyo matek tutwal nyiya Rwot Kacimiro Ngom me Kotongo i nino matin mito wanen makato ne kit acholi gitero kwede ki dul kiwaco ni cekwat leb munu odum ni age set kit ma dano a kwede ki itin cito kwede naka bedo dano madit tye jami aryo i kit me dongo ki dong i kit me age set nyo dul nyo cekwat. Cekwat mere o i kare mo ni ka dong wun dong wutye i wang dongo ma ka megwu i dul uni wun wucako nyingwu ma bene cawa mukene nying eno ni wun wukwero akwera meno eno ni obedo pat ento dongo i acholi kit ma acholi lwongo kwede ki kit ma kitero kwede ki dul pa dano moni nyo cac pa dano moni kit ma leb munu waco kwede ni cac wan wangeyo ni dano ka kinywalo woko macalo latin kit ma acholi lwongo kwede ki kit ma kitero kwede ki kite kipwonyo kwede tye. Ka inen dano pud inywalo anywala latin pud inywalo anywala meno pud kilwongo ni lakere nyo lalal meno pud nongo kinywalo anywala meno kilwongo ni lalal nyo lakere latin lakere nyo latin lalal kite kibito kwede bene tye pe bene kadi ka in ilok bene pe iwinyo lokki in ineno ka latin tye akoko kiyengo ayenga Kiyengo ayenga, kiyengo ayenga, pe iloko kwede. Ka okato eno, ci bino i dul man ma kilwongo ni onyoo, onyoo nongo dong latin dong kome olony, ka in ingole i wange bene dong neni, lubo kori bene kanya in icito iye, rangi dong bene ngeyo neno rangi ma wok ngole i wange. Meno dong kilwongo ni onyoo, latin dong nongo kome olony, latin dong tye ka pugo. Meno kilwongo ni onyoo. Kite kipwonyo kwede, kite kibito kwede bene tye. Latin-nu dong in icako nyuto lebi, icako yengo jami mogo, jami mukene ma kok, meno kit ma actually gicako pwonyo kwede ki lutino eno. Bino i dul pa lutino me adekke ma kilwongogi ni kidwe. Kidwe en aye dul man ma inongo ca okene gilak ki nono nongo bongo bene peke nongo latin dong ngweco latin tuko ringo kany kuca dong loko ngeyo lwongo jami bene dong ngeyo penyo jami waco gin ma diye meno kit ma kipwonyogi kwede kicako pwonyogi dong bene ca okene ki tic. I cac pa latin-nu mito temo jami me i lobo-ni woko weng wek emoki ni gin-ni mono gin ma obedo nining ma kadi mac latin cito mako mac-co ki cinge kadi bur coron matut bene latin romo cito poto woko iye gwoko cac pa lutino eno tek tutwal lutino kibwologi o wa i cac mo giwaco ni odyek tye abino nguu tye abino. Meno dong kipwonyogi ni gin moni nongo tye marac, en bene dong niang. Ka okato kenyo, cito i dul man ma kilwongogi ni owalo paco, man nongo dong mwaka dong cito abicel cito kwede wa i mwaka dong 15. Dul pa lutino eno kilwongogi ni owalo paco, kit two mo-ni tye ma kilwongo ni omoko jolo ma inongo kwoto ngut woko kany inongo lemi ngere ma i kit me acholi me rwenyo kit two nyo arem macalo kumeno kiketo apari i wii kicomo kono gweno iye in iringo ite yat ma kilwongo ni yago ci icito ilworo nongo iwero moko jolo mako nga mako yago ye moko jolo mako nga mako yago ye iyoko wii. Nakanaka padi can ityero dong kenyo in dong imako wot nyo imako ngwec iringo wa gang ma pe ineno ngei nyo pe igwilo ngei ci iloro ot ki kunge pi dakika acel mo ci dong ikato orune in inongo nongo dong itye agonya kit lutino ni two two ma kilwongo ni omoko jolo ni yelogi matek tutwal en eni iwinyo kilwongo nyingi ni owalo paco. Ka dong latin dong okato kenyo, dano dong okato kenyo, latin dong cito ka lokke. Me a ki i tin me cito dong i dano madit i dul ma dong cito dong kilwongo ni bulu lutino eno nongo ka ma awobine kilwongogi ni obok man nongo latin-nu dong tamo ni en etwero jami me lobo ducu dok bene pe jenge i kom ngat mo kit lutino eno-nu tic kwedgi tek ka ma nyakone kilwongogi ni otika kin, nyako dong tye ka cito ka teggi, dong tye ka cito ka tik ma dong romo lwoko co nyo dong romo ger. Meno dul eno nongo cito wa i mwaka pyeraryo ki wiye kilwongogi ni ka awobi kilwongo ni obok man iwinyo giwaco ni ka in dong itamo ni iteggi mada ka in dong itamo ni in obok man kodi ibin do. En dul pa lutino eno nongo kilwongogi ka mano. Ki dong ka ia kenyo dong cito i dul ma dong a ki i mwaka pyeraryo ki wiye wiye abiro ki kenyo cito dong i mwaka pyerangwen ki wiye mano kilwongogi ni kitiria. Kitiria ka i kare macon ma lweny tye gin aye jo ma gitelo wi mwony remogi lyet adada lupyem mano kilwongogi ni kitiria. Meno dong pe dok cito i dul pa mege. Nying ma dong an iwinyo an awaco ni polle enoni dong tye ka cito i dul pa co. Pien nyako ka dong oa ki kenyo, ka dong ocito woko i gang pare, nying ma dong kilwongo kunu dong nyinge dong bedo mapat. Dong doko nyako, doko wayo, doko dayo, nyinge kunu dong cito lokke. Ento latin awobi ma dong gang-ngi, dul enoni kilwongo ni kitiria. Dul ma lobo nge kitiria en aye dul ma kilwongogi ni jobi mwaka pyerangwen ki wiye cito wa i mwaka pyerabicel jobi ma ka gicito i dog lweny gin aye miyo tam ki kitiria gin aye cung ngec dul eno ni dul ma gin pe lworo lweny. Doki gin lupyem ma ka cito ka lweny ka ma pyem atika tika i kare macon inongo ni tweyo pany woko i pyere wek pe engweci pany man ma wan waodo kwede mapek eni-ni nongo lapyem nongo dong oye ni ka pe aneko lamonena ci lamonena myero dong an ato woko. Ki i nge jobi en aye dul moni tye ma kilwongogi ni eleki, eleki En aye dul ma gimiyo tam bot jobi, leb mono lwongo ni consultant. Gimiyo tam ni gin-ni myero obed kit man. Gin ma ongayo jobi, jobi cito penyo tam ki bot Eleki. Ka gin ma dok peko ongayo Eleki, cito bot ludito nyo ludongo ma kilwongogi ni madanga. Madanga en aye dul pa ludito ma inongo ni ca okene lake dong peke, mukene nongo dong yite pe winyo lok maber nyo wange dong pe neno mabor ento miyo tam, miyo laa. Ka ikato madanga icito bot dul ma kilwongogi ni ete, dul aryo-nu gin tiyo tic marom aroma, ete dok jo madongo ma giloyo madanga ma eno nongo i kare macon ka kineko dyang Dyang kitalo atala, kitwoyo atwoya, kigwoko i kado. Ka ladit mito ci kicito kidango kidango en kom ringo mutwo mutal-li kibino i odi woko kimyeno ki moo dwolo kimini ladit dong banga abanga in ineno wok dong yenge ayenga pien lake dong peke pe romo mwodo ringo ki lake nongo lak dong peke nongo ladit kome olil kome yot ladit kome aye tii ento adamme nongo pe oballe. Ludito nongo gimiyo laa en eni ineno iwinyo awaco ni gin ma dong gin camo ki i kom ringo kilwongo ni latitik gin miyo laa dok ka kicito me cito ka neno kicito ka limogi ki in iwaco ni acito ka limo ladit angadi ma kadi ka owinyo dwoni keken ka wange dong peke waci oo man angadi do man in lakwar angadi do nongo ngeyo. Ki dong dul me agikki en aye kilwongo ni okuciburu. Okuciburu en aye dul ma dong pe ngeyo kome kadi kelo dek bene dong pe dong ngeyo mit adek-ki romo wang woko kicwalo acwala nyo ca okene cone weng dong kitoko atoka mukene mulo kati woko i kom ceng malyet-ti bino bute i kom ceng ludito-nu dong pe gimiyo laa. Dong kiwaco ni an acu neno mujee angadi, acu neno pe dok limo pien ngat a in ilimo nongo wun wuboko lok kwede. Ento neno pe dong ngeyi, pe dong miyo walaa, dong kineno dong kigwoko me kuro karene. Pien ki yo nge okuc i buru, kit dul mo mapat ki eno dong peke. In dong icito i to ma kilwongo ni to pyen, to ma nongo itiyo atiya, in iyweyo ayweya ma cwali ka dano ma kite ni oto pe dong kikok, kicito idongo bul, dano dong cito ka kwer ni otyeko kwo otimo jami mapol i lobo. Man en aye kit ma Acholi gingeyo kwede ki kwo eno. An apwoyo matek.